устал, там, ну, настроение, а надо, идёшь и делаешь, стоишь и пыхтишь, и всё это. А как? А без этого не бывает медали. Кыӵе дуныз олимпи медальлэн, Наталья Падерина туж умой тодэ. 2008-тӥ арын со Пекинын ортчем олимпиадае пыриськиз. Отын ыбылӥськыса азвесь медаль басьтӥз. Вормон капчиен уг сётӥськы, со понна кулэ тренировкаос, нимысьтыз сиськон меню но оскон. Хотелось бы, чтобы у наших ребят всё сложилось, всё получилось, именно вот победа получилась над собой, потому что Олимпиада — это очень сложно, там очень, он ещё сложен тем, что там очень пресса, вот всё это афишируется, и дома, мне кажется, ещё сложнее будет им выступать. Вот. Но я им пожелаю только удачи. Наталья Падеринаен ӵош Ижкарысь 69-тӥ школае Мария Феклистова но Валерий Сунцов вуизы. Туннэ соос дышетӥсьёс интыын олимпи урок нуизы. Верамы спорт сярысь, олимпийское движение сярысь. И шонер ке вераса, малпаськом, та ӵошатскон всё равно юрттоз егит пиослы, нылъёслы спортлы лыктыны. Мед соос куасэ лыкто, уянэ, пулевой стрельбе, спортивной амалэ ветлон мынозы. Но та сярысь соослы ведь кулэ туж трос ужаны. Спорт удыслы матынгес луыны пиналъёслы ӝоген ини луонлык кылдоз. Толшор толэзьлэн нырысетӥ нуналъёсаз Ижкаре олимпи тыл вуоз. Сое нуон эстафетаез учкыны вань мылкыд карисьёс быгатозы. Вероника Ваулина, Надежда Николаева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал.